Pulia. Chwng tabuk sikamo pai tong iko. Sikang nai di ko, siniya borok rok nai di. Bazar bar tini sombar, Sunday na Monday, Monday. Tok ta kum tibile. Sinani. Hybrid to ni, agriculture, packet kemne? Hybrid. 100 gram. 50 taka. Normal emni bari gori khawar lagi ar ki, eto iyo na. Ki phantok, lau. Mongpholok, apple lok. Androso rok, chingkung phal tongo. Bazar khayo no? Yang ri dugan. Berma chetlang thangna. Thang tongo, mangso painai. Chetlang liya phungo. Tabuk tisa 100 ni kene, 100 ni. 120 ni ridi. Mangso phal tongo, chwng agi tok bukur chama, iko modara bai ta. Borok ano tok bukur chana phwrwngo. Abo khai tok bukur se chana phwrwngmang phwrwngma, takha ang se loi na chu. Fees khaina rwngya, hwnkhe iko bo hai khe fees khairi. Iko bo bwswk khaina rwngnai. Sidol. Piya 50 taka jat berma. 30 taka hai piya tong kus kang ni bisa kom hai se.